бөтәгеҙгә лә! Беҙ, короче, Азалия менән икәүләшеп, хәҙер китәбеҙ Нуриманға, ҡәйнәмдәргә, килендәшемә, ҡунаҡҡа, ҡунаҡ итһәләр. Беҙ ултырҙыҡ таксиға, киттек Нуриманға, Азалия наушникта. Азалия! Бер нәмә лә ишетмәй наушникта ултыралар. Э, беҙгә Нуриманға барып етергә 48 километр беҙҙең ауылдан Новокүлгә хәтле. Э, где-то бер, э, сколько будем ехать? А? 40 минутта Алла бирһә барып етәбеҙ. Все, дуҫтар, беҙ бына килеп еттек. Ҡәйнәләргә. Ҡәйнә аптырағандыр инде былар нишләп уйлағанда. О, ҡайнымдың ана машинаһы тора. BMW X5 последней модели. Короче, килгәйнек өйҙә берәү ҙә юҡ. Шикелде. Дома никого. Батас. Өйҙә берәү ҙә юҡ. Беҙ бында икебеҙ генә Азалия менән. Ау! Узнали, что мы приедем. Азалия это узнали, что мы приедем, ты и быстренько свалили ты. Короче, дуҫтар, что-то берәү ҙә юҡ. Көттөк, көттөк тә Азалия менән. Хәҙер, короче, килендәшемә киттем. Бер кем юҡ. Эй! Привет! Приперлась. Приперлась ты, ҡарағыҙ әле! Приперлась ты миңә әйтә. Офигеть! Кеше килендәше шулай итеп ҡаршы аламы? Приперлась тип. Ужас! Сәй ҡайнатып ҡуйырға тейеш, тәмле аштар бешерергә тейеш. Пирог, кеүек дуҫтар. Бына, был ҡара, ҡулын ҡуйған да эргәлә тора приперлась тип. Ҡайҙа ҡәйнәләр? Дома? Нету там никого. Вон же папа ходит. Ҡайҙа? Мин ҡараным, ҡараным да ҡәйнә юҡ. Өтес, уны ҡайным йөрөп ята. Өсөсө. Самое главное, ҡәйнә аш бешергән дә, үҙе өйҙә юҡ. Дуҫтар, беҙ ҡәйнәне көтөп торманыҡ, асыҡтыҡ та юлдан һуң. Бына ҡул араһына икмәк ҡырҡып алдыҡ та, аш һалып алдыҡ та, ашап ултырабыҙ. Өтес! Привет. Сәләм! Һеҙ ҡайҙа йөрөйһөгөҙ? Ҡәйнә, ҡәйнәһенә барған. Беҙ килдек тә, эй, аптырайбыҙ, өйҙә берәү ҙә юҡ, эй, йөрөйбөҙ, эй, йөрөйбөҙ. Деревенский модницалар кәлүштәр кейеп алдыҡ та, эре генә китеп барабыҙ килендәшем менән магазинға. Он артынан, и күкәй артынан. Потому что минең килендәшем ялҡау, мин әйттем бит. Ул ни, тауыҡ көтмәй. Шуға уның күкәйе юҡ. Эйе, мин ялҡаумы? Юҡ. Ялҡау ти. Зато минең баҡсам бар. Зато аның баҡсаһы бар. Хәҙер беҙ бешерәбеҙ ни. Беҙ Айгөл менән бешерергә булдыҡ. Вернее, Айгөл бешереп ашатырға булды. Миңә пирог кәбеҫтәнән. Эйе, Айгөл. Ай, үҙем бешерәм. Новокүл ауылы. Айгөлдөң ауылы. Эйе, Айгөл. Айгөл бында местный бандала состоит. Авторитет. Авторитет бында Новокүлдә. Присматривает. Короче, дуҫтар, беҙ бына местный магазинға килдек. Һатыусы мине күрҙе лә, уф ти. Һаумыһығыҙ. Он ала, ҡарағыҙ әле бына. Бындай счеты хәҙер һанайҙар беҙгә. Ни, он кәрәк беҙгә. Күкәй. Күкәй, потому что бынау ауыл бисәһе тауыҡ көтмәй. Күкәй кәрәк. Шунан. Юҡ, что ли? Инәм башы икән. Маргарин. Маргарин ашайбыҙ. Бына ошондай деревенский магазин, дуҫтар, ҡарағыҙ. Бай, нимә генә һатылмай. Даже кейем һатыла, ана, Әйе. күрәһегеҙме? Весь бар, весь бар, весь. Весь бар. Даже ана таҫтамалдар, постельный набор. Ҡарағыҙ, дуҫтар, даже пиво һатыла. Алдайым, мин быны күрһәтәйем тигән, бына посудалар һатыла. Күрәһегеҙме, весь даже посудалар һатыла. Бында даже ана всякие безделушкалар ҙа бар. И опять-таки пиво. Все, рәхмәт, Эльвира апа, һау булығыҙ. Ярай, обязательно. Все, дуҫтар, беҙ алдыҡ бына ике пакет продукты и ҡайтырға сыҡтыҡ. Иң ауыр пакетты һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. А? А, һаумыһығыҙ. Сәләм, сәләм. Нимә артына килдегеҙ? Беҙ манты артынан килдек. Бар микән? Мантыны ауылда кеше үҙҙәре эшләйҙәр, һатып алмайҙар Беҙ вообще-то. бит ауылда йәшәмәйбеҙ, урманда йәшәйбеҙ. Әшәйме ни? Киләбеҙ, А, ярай. Ярай, пока. Һаумыһығыҙ. Короче, дуҫтар, а? Ай, не буду. Короче, дуҫтар, иң ауыр пакетты Айгөлгә бирҙем. Иң еңел пакет мин үҙемә алдым. Потому что минең билем ауырта. Шулай итеп алдайым да бөтәһен дә эшләтеп тикшертәм. Ҡайта, почти ҡайтып еткәйнек. Нәнәй көтөп тора беҙҙе, урамға сығып. Нәнәй беҙҙе көтөп тора. Привет, нәнәй. Привет. Ага, беҙ магазинға барҙыҡ. Һеҙгә Ай, кәрәкмәй бер нәмә. Нәнәй әйтә, что за йыуан-йыуан ҡатындар ҡайтып килә ята ти. Айгөл маргарин иретә. Потому что аның һыйыры юҡ, ҡаймаҡ эшләмәй, майы юҡ. Шуның өсөн маргарин иретә. Хәҙер бешерә башлайыҡ пирог. Мин бына бында уже кәбеҫтә турай башланым. Бына Айгөлдөң кәбеҫтәһен ҡарағанда мына уҫ таптай. Был Айгөлдөң малайы Рузил, племянник беҙҙең, шоколад ашап ултыра. Бына кил инде, килендәшеңә ҡунаҡҡа. Миңә пирог бешерергә ҡушты. Ояҡты. Что за килендәш? Ул ҡунаҡҡа килһә, мин бит бешереп ҡуям бөтөн нәмә. Ә ул ана миңә ни пирог бешерергә ҡушты. Пирогҡа начинка әҙерләйем. Свежий кәбеҫтәнән бешерәбеҙ. Кәбеҫтәне, дуҫтар, бына ныҡ итеп тороп таҫҡар кәрәк, чтобы согы сыҡҡансы. Шунда кәбеҫтә тиҙ генә бешә. Бер кәбеҫтәне тушить итмәйбеҙ, ә бына свежий килеш кенә ошолай итеп ныҡ итеп таҫҡайбыҙ ҙа. Ох, прям вообще ныҡ итеп тороп. Кер йыуған һымаҡ. Элек ҡул менән йыуайым бит инде. Ҡулдарҙы, бармаҡтарҙы ҡанатҡансы кер йыуғанды иҫләйһегеҙме? Мин иҫләйем. Һалабыҙ фарш. О. Бына, дуҫтар, һалдым ике күкәй. Шунан һуң һалабыҙ тоҙ, һалабыҙ ҡара борос. Бер шатыр ошоға весь бутайбыҙ. Был, короче, как ленивый голубцы һымаҡ начинка. Все, бына, дуҫтар, ҡамыр батыр әҙер. Шап и потолокта йәбешеп тора. Натяжной потолокка. Ҡамыр батыр, дуҫтар, әҙер. Короче, был ҡамыр батырҙы мин, как обычно, эшләнем. Ике күкәй, бер пачка маргарин, шунан һуң әҙерәк кенә подсолнечный май, һыу, әҙ генә бер стакан эҫе һыу, и он. И все, бына, бындай матур ғына ҡамыр батыр әҙер. Соль. Тәмле. Тоҙ. Тоҙ инде, тоҙ, ой, Алла. Короче, был тестоға бер 20 минут ял итергә бирәбеҙ. Ошолай итеп мешок ябып ҡуябыҙ ҙа 20 минут ял итһен. Бына минең килендәш килде. Угу. Уңған. Уңған шул. Пирог бешерәбеҙ кәбеҫтәнән. Эй, молодец та инде. Ағаттеу. Ә Айгөл, дуҫтар, тесто менән не дружит. Ну не дружу, не дружу. Вообще тестодан бер нәмә бешерә белмәй. Шуға аптырап бына мин бешерәйем. Хоть ире рәхәтләнеп минең пирогтарҙы ашап ҡалһын. Короче, бына, дуҫтар, тестоны йәйеп барҙыҡ та бер шатыр и һалдыҡ бына начинка. Фарш менән кәбеҫтә. Шунан һуң, короче, дуҫтар, әҙ генә май һалабыҙ. Потому что фарш ныҡ жирный түгел. Ә кәбеҫтә, дуҫтар, ярата май. Бисмилла рахмани рахим. Имен һау ашарға яҙһын. Тәмле булһын. Айгөлгә оҡшаһын. Айгөлдөң иренә Альфирға оҡшаһын. Тел йоторлоҡ булһын. Ҡәйнәгә оҡшаһын. Самый главный. Рәйсәненегә. Әй, Рәйсәненегә апарып бирәбеҙ пирогты. Икәүләп бешерҙек тип алдайбыҙ инде. Алдайбыҙ. Атау, биш минут эшләйбеҙ һуң. Бына, дуҫтар, беҙ пирогты ни, тышҡа мейес яҡтыҡ та тышта бешерәбеҙ. Алдайым. Айгөлдөң духовкаһы насар эшләй, шуға алып киттек ҡәйнәгә. Айгөл ҡәйнә эргәһендә генә йәшәй. Ей не повезло, дуҫтар. Почему не повезло? Ма? Беҙ бына килдек. Был пирог. Хәҙер ҡәйнә пирогты бешереп бирә. Беҙ эшләнек. Беҙгә кергәс бында инде ул. Беҙгә кергәс беҙҙә ҡала тиң. Ҡарағыҙ әле мынау юный поваренокты. Нимә эшләнең, Рузин? Что это? Ә? Бына манты эшләп ҡуйған, ҡарағыҙ. Бына бындай манты. Алған минең фарш менән ниҙе, кәбеҫтәне и пирог бешерә. Эй, молодец та инде, помощник та инде бит. Ты помощника? Сәләм. А, Альфир эштән ҡайтты. Арының, ай, был һағынған, һағынған. Короче, дуҫтар, беҙ киттек Айгөл килендәшем менән ҡәйнәгә. Оказывается, пирог бешкән, беҙҙең пирог. Әйҙә киттек. Әйҙә киттек. Пирогтар әҙер. Анда Альфир ҡайтты. Ҡайным ана балыҡтан ҡайтҡан. Балыҡ. Балыҡ ти. Ҡәйнә пирогты бешереп бирҙе. Ага. Беҙ эшләнек. Әй, эйе, сепрәк алып килмәгән. Тағы бер ике сәғәт тотмағыҙ. Бына еще бер пирог бешеп сыҡты. Ох, ҡәйнәм бешереп бирҙе бөтөн пирогтарҙы. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар, бер пирог, икенсе пирог. Айгөл, бер нимә алып кил аҫтына. Привет ти, аҫтына бер нимә ҡуйырға бир тием, привет, ана ҡәйнә тотоп тора ла һуң. Привет ти. Ай, ҡыҙыҡһың да инде. Привет ти. Ай, ҡыҙыҡһың да инде. Вот, дуҫтар, ҡарағыҙ. Ике пирог кәбеҫтәнән бешеп сыҡты. Ниндәй матурҙар. Ҡәйнәм вообще, минең ҡәйнәм ныҡ һәйбәт. Мына шулай итеп шынаҡ атып ҡуяйым әле. Юҡ, ысынында әйткәндә, беҙ ҡәйнәнән Аллаға шөкөр уңдыҡ. Evet, Айгөл. Эйе, ҡәйнәгә ҡайттым тип әйтәйем. Ай. Ох, Айгөл килә ята пирог күтәреп. Хәҙер ашайбыҙ тәмле пирог. Рәхмәт инде ҡәйнәгә духовкаһында бешереп бирҙе. Потому что Айгөлдөң духовкаһы насар эшләй, дуҫтар. Шуға пришлось ҡәйнәгә барып бешерергә пирогты. Ай, Айгөлгә срочно духовка кәрәк. Кемдең һәйбәт духовкаһы бар, пожалуйста, пожертвуйте мынау кешегә.